Felly dyma ni ar faes y Steddfod, le ni yma i fod. A gyda fi nawr mae Alex Jones. Croeso ati ni, Alex. Diolch ti. Chi wedi cael canoldeiddi leni yng Ngorsedd y Beidd. Pa fath o dimlad yw hwnna i fod yn rhan o'r orsedd hyn? Wel, mae'n ffranc anferth y fe, achos mae rhywun yn poeni pan i chi'n symud bant o Gymru. Fi wedi bod yn Llundain ers 5 mlynedd nawr, o'n i'n poeni falle byddwn ni'n colli chydig bach o Gymreigdod, ond mae cael yn adnabod gan yr orsedd yn fraint mawr, achos mae fel sy'n rhywun yn gweud, ei, mae'n oreit, ni dal fan hyn, mae croeso ti gytre, a mae'n dimlad neis bod yn ffrindiau yn heili'n gallu dod fori, achos hwnna i fi yw uchafbwynt yng ngyrfa hyd yn hyn. A gyda'r orsedd, mae hwnna'n falle'n beth sy'n ystrydebol yn cael ei gweld yn ffasiwn erbyn hyn. Pa mor bwysig ydw i gadw pethau fel yna'n rhan o'r Steddfod, a i bobl fel chi sy'n adnabyddus iawn o fe'n byd teledu, pa mor bwysig yw bod chi wedyn yn hyrwyddo'r syniad yna o orsedd y Beidd? Chi'n meddwl bod e'n bwysig i ni gadw'r orsedd i fynd? O dwi'n fel ti'n gweud, mae'n draddodiad mawr iawn yng Nghymru, yn dwi'n rhywbeth sydd wedi bod yn rhan o'r Steddfod eriod ac yn draddodiad hynna'n ar Steddfod ei hunan. Ond i fi, fel ti'n gweud, fel rhywun sydd ar dyledu rhwydwaith, mae esbonio beth yw'r orsedd yn anodd iawn, a fi'n credu i bobl ifanc Cymru i weld rhywun fel fi yn cael fy anrhyddeddu. Dwi'n credu bod e'n rhoi hwb iddyn nhw i wybod pa mor bwysig yw cadw i Cymreigdod, i fod yn browd o fod yn Gymro neu'n Gymraes, a fi'n credu mae jyst yn bwysig iawn i'r genhedlaeth sy'n dod ar ein holen. A chi newydd gyrraeddu'r Steddfod, beth yw'ch argyffiadau cyntaf chi o'r fain? Oedd e'n lyflu, o'n i'n drifo mewn dros y top fyna a gweld y pafiliwn pinc ar maes i gyd, a dwi ddim wedi gallu dod i'r Steddfod y sbel fawr, achos fel arfer mae'n rhaglenni ar yr awyr yn ystod yr un cyfnod. Ond digwydd bod Lenny, mae'r one show ddim arno ar hyn o bryd, ni ar ein gwyliau haf, a mae jyst yn lyflu, gweld ffrindiau, wedi gweld o leia 20 person dwi'n nabod yn barod, a mae rhywbeth neis iawn am hwnna, a sdim yma yn y byd lle mae hwnna'n digwydd ar wahân i faes yr Steddfod, felly mae'n dimlad lyflu fod nhw. Felly mae gan y Steddfod le pwysig yn eich calon chi? Wastod, fan hyn ddysges i siarad yn gyhoeddus yn y tro cyntaf, o'n i'n ofnadw fe'n amdrodd ac yn canu, ond mae fe'n lwyfan i bobl Cymru, i blant Cymru, a dwi ddim yn digwydd yma'n arall yn y byd, ni mor lwcus i gael yr Steddfod at ein gwasanaeth, i hybu ni fel perfformwyr, yn llenyddol, yn gelfyddydol, a oedd e'n lyflu heddi am y tro cyntaf mewn sbel i weld pafiliwn ar y maes ac i wybod dwi'n mynd i fod mewn cwbl o ddyddiau ac i gael fe'n rhydedd mawr yma. Fi chi'n mynd i fod mewn cwbl o ddyddiau? Mae'n neis, un o'r pethau fi'n hoffi mewn Steddfod yw'r ffaith bod chi'n clywed yr iaith Gymraeg yn cael ei siarad. Pa mor bwysig yw pethau fel y Steddfod i chi? Fel sy'n wedi symud i ffwrdd o Llundain i gadw cysylltiad gyda'r iaith Gymraeg, a pa mor bwysig mae'r Steddfod yn gyffredinol ar gyfer cadw safon yr iaith i fyny o pobl yn cadw mlaen y siarad. Mae'n bwysig iawn y fe. Fel ni'n gweud, mae wedi bod yn bwysig i fi o ddar o'n i'n ferch fach a wedi tyfu lan i'r Steddfod. A wedyn, pam symudes i Llundain 5 mlynedd yn ôl, o'n i yn poeni bydden ni'n gwelisio pethau fel Steddfod a cymdeithasu yn yr Steddfod gyda'n ffrindiau fe. A mae gwybod bod digwyddiad fel hyn bob blwyddyn ti'n gallu dod a gweld pobl ti'n nabod a gweld pobl ti'n gweithio gyda Nghymru yn bwysig iawn ac i fi gael ymarfer fy Nghymreigdod yma fy Nghymraeg, fi'n siarad y mam a'n chwaer bob dydd yn Gymraeg efe. Ond mae'n hynod o bwysig, yn bwysicach bron ers i fi symud ffwrdd. Mae cael dod nôl a cael dod i'r Steddfod i genedlaethol arall yr un peth yn hynod o bwysig. Wel, llongyfarchiadau math eto ar Gareth.